Yar baade yiántu Maungdaw Daily News ot de Borma zubanor media ot ekkán hóbor publish goijjé. Hoddún age ekkán Bormese hóbor torjuma goillám de, ódode e mousim sona musibotor hotá, perecanir hóbor. Hás gorí Rohingyar mutallek. Maungdaw Daily News ottu headline or maze leikké de, Maungdawr hárir Cuiza hoódde Cuizar elakar Gunafara hoódde Gunafarar maze maibun fúçiyóre uggúa gura fua loi uddúa Rohingya sózone duk faiyé, dhene aya goijjé, en hoiyóre Gaunzing hoódde headline or maze leikké. Yar nice tule gedde Maungdaw Daily News, February 6 tarik, 2025 tarik, buijjó né? Yar nice tule gedde Arkanor Maungdaw cóoror elakar Cuiza hoódde Cuizar Auzuk Gunafara hoódde, Gunafara hoódde yíanor maze aijja February 6 tarikor din házinna 4 bazedde tukunor maze maibun fúçiyóre uggúa gura fua loi uddúa Rohingya sózone duk faiyé buliyóre zana giyé, dhene aya goijjé buli zana giyé en hoór. Yar nice tule gedde aijja házinna 4 bazedde hé tukunor maze ma Nur Kaida hoódde, e Nur Kaida hoódde íba nizor dase góror gírar bútore, nizor góror gírar bútore dase híkka híkka háñçedde eçe. Militariye yar age buwá raikkél de, militariye maibun hoódde, maibun ín fúçiyóre ekkán théng bóle síri giyé goi. Inna lillah, ekkán théng síri giyé hoór. Toi aró dase endilla dhákor dhákor íba fúçi duwa ate hañsór dase anniya namaze uggúa gura fua yadde ar uggúa morot fua, ítaró duk faiyé buli Gunafarar uggúa maincé Daily News or maze hoiyé en hoór. Yar nice tule gedde zendá duk faiyé, zará duk faiyé eriya. Cuiza hoódde Cuiza yíanor Gunafarar ma Cáhi Ada, Cáhi Aktar. Ói bana duk faiyé de ítarar nam hoódde. Gunafarar uggúa nam ide maiyafua, Cáhi Aktar, 2 bosór bos, gura maiyafua óibo deri. Ar uggúa Nur Kaida, 30 bosór bos. Ar uggúa Comi Nai hoódde morotfua, 28 bosór bos. Ar uggúa zibá Nur Kaida asé, íbar dhen dhákor théng bóle síri giyé goi. Inna lillah. Te ar nice tule gedde Yamani mane goto hailla yó February 5 tarikor dine bóle Cuiza Auzu hoódde Cuizar farar Auzu hoór Gunafara hoódde yíanor maze uggúa morotfua nizor góror maze dase maibun fúçiyóre ítaró théng ekkán síri giyé goi. Inna lillah. Hoódde endilla aró Januarir 29 tarikor dino e farar maze uggúa gura fua góror maze dase maibun fúçiyóre dhene aya goijjé, duk fail de, maibun fúçi duk fail de, e zohóm yían loiyóre mara giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, uggúa gura fua. Hoódde ín Cuizar Gunafara hoódde yían ota. Aró nice tule gedde Maungdawr cóoror Cuiza hoódde Cuiza farar maze maibun fúçiyóre zin manúic ókkol morer. Tóile manúic ókkol dase zin wafes giyói ba Cuizar maze, Rohingya kissú dase ítara dhene aya goijjé duk far, ínolla buli dase ítara Mog bagi ókkole aros gorédde, Gunafarar maze dase zin manúic ókkol wafes giyói ba ítara maibun fúçi morer, duk far, zohómi ór, ínore dase Mog bagir torfóttu dase tuwaiyóre maibun ínore dase tuli féla zouk. Buijjó né? Ítara híinore tuli féla zouk en hoiyóre dase ítara aros goijjé en hoódde Mog bagire. Zine Mog bagi ókkole Maungdawr maze manúicore zaibolla buli ijazot di ítara ariba. Zin maibun ókkol militari ókkole buwaiye, híinore Mog bagir torfóttu dase ítarare, maibun híinore cek goríyore dase híinore tuli féla zouk en hoiyóre, ín elakar maze wafes giyói de cóoror maze ítara Mog bagire aros goijjé en hoódde. Tóile mor báiyain, Rohingya ókkol zin farar maze za za zaga maze tete wafes zargói. Ín dase hótorattu hom nái. Añí dekí de hótorattu hom nái. Kiyólla hín larái óilde zaga, ítara larái zure dail goi de. Héçe dase Mog bagir torfóttu yó maibun ókkol buwai de asé, militarir torfóttu yó maibun ókkol buwai de asé. Emoto Mog bagir andar zeto hóbor uçí aiyér, elzam har gorí dibo, maibun hín militari buwai de hobo. Militarir torfóttu hóbor uçíle ki hobo, ín Mog bagi ókkol maijjé de hobo. Tóile tará ezonor uore ezone elzam diya maze táki zaibo né, mazottu moribó de hín Rohingya, duk faibó de hín Rohingya. Hotá ín yar age yó hoilam. Te ehóno hoó forer hálotor uore mor báiyain. Ódde dini dhatu, moredin, duk faddin Rohingya. Hóbor yián aijja dui din tokriban Allah hefazot gorouk, jazakumullah. Giyé de. Yar age goto giyé de January 1 tarikor maze Mog bagi ókkole de asé, Maungdaw cóoror maze manúic ókkol golo goi, en hoiyóre din ejazot diyé, manúic ókkol cóoror maze goillé goi, Maungdaw maze eri. Dail goi de, larai zure dail goi de, hín eri beci bák Rohingya ókkol. Tóile ere lege de, Maungdaw dhita kang mani Maungdaw cóoror de asé céheri ókkol. Ítara meçi bútore gañra aijjé de Maibum hoó de, inor dhoror maze asé, inor beci dhorar, Maibum inore hoór. Nize tó lekí de larai zuriya daigil goi de de asé, Arakanor, Maungdawr cóoror decítta ókkol, céheri ókkol, ítara nizor nizor zagar maze de asé goli boilla buli Mog bagir torfóttu ejazot faileyó. Militari ókkole yar age din Maibum ókkol gañra, thong gori raikké, Maibum ókkol zin gañra gañra raikké, inore de asé beca beci dhorar en hoiyóre decítta ókkole hoiyé en hoór. Yar nize tó lekí de, Mog bagi e torfóttu de asé, goto giyé de January 1 tarikor loti Maungdaw cóoror de asé céheri ókkolore zin larai zuriya daigil goi ítarare de asé wafes goli bolla buli ejazot diyé de, giyé de January 1 tarikor loti manúic ín héçe céher, thonor maze goillé goi de Maungdawr maze. Goillé ítara de asé Maibumor beci dhorar en hoór. Te baki Allah hefazot gorouk. Naki ítara de Mog bagi hoité de militari gañri de Maibum ín en hoór. Militari gañrail de bum en hoór. Te óite fare Mog bagi ókkole gañri ere de asé moille Rohingya morok hoiyóre de asé elzam man ítara uore de. Hár ham de nile óiye de. Goitte Mog bagi gore, Rohingyare maitte Mog bagi mare, elzam de de militari uore. Militari ye háwai hamla goille mottor ítara lamato aró tinno hossa, onti militari uggúa goille mottor ente ítara fañssúa gori de. Yiánore kella Rohingya morok en hoiyóre elzam ar uore diye hoóde militari háwai hamla goijjé de mojjide Rohingya ókkol. Háleke militari uggúa maijjé de, ítara nize tó aró doccúa mari diye. Rohingya asé de ere, hotá buijjó né? Ín mamala bekkún endilla óiye, ar aiyér, ínor asé buzón beci muckil. Te yián de Mog bagir háwala loi lekí de. Hé, militari gañri ziyé de Maibum inore de asé Maungdaw céheri ókkol dhorar. Hé, en hoór de. Te tuñí kessú fulic loi zaiyóre, reb loi zaiyóre, manúicoré uddár gorí faro né só na. Yián beci bála no óito né. Kiyólla ín bekanuni zulum. Dec iánot kanun asé, sorkar asé, hókumot asé. Hodún dhahaiti uggúa maincóre kidnap gorí nizaiyóre zulum gorón. Ín kanune dóre to. Te kanunoré buzáiyóre manúicoré uddár gorí faro né só. Yián bála no óito né. Ar RSO ín de ítara maincór fuain. Ín óilde hórat monir fuain ól. Ínor nizor báttin uddúa nize hái no fari, keme keme bosta loi loi hórat magi magi háiye de endilla maincór fuain. Te ínottún dhahaiti gorón, kúni gorón, suri gorón, zena gorón, bodmaci gorón. Ín baade ar honó ham asé? Ítara ín no goillé bát dúa keéngorí háibo? Kufer hoó de ínolla hedayot asé, ínolla Allar rahámot asé. Íne hedayot faibo, ínor dilor mazé rahámot aibo. Ei kukulinga hoó de kuttar fua kutta, ite cúoror januaror fua januar. Kemor mazé Moloi Alom uddúa bas noidda hoó de óile ite hottór uggúa kufer. Hé? Hottór kufer, hottór kafer. Hé maincór dilor mazé rahámot aibo. Hé maincólla hedayot asé. RSO hoó de hín beggín zenakuror fuain no né, sur dhahaitor fuain no né hín. No goré de ki asé kemor mazé? Hé, zena, zulum óite loi, dhahaiti óite loi, kún hárabi óite loi, beçi aindor bodoli uddúa sur gorá baade, dhahaiti gorá baade, ei januaror fuain ínottu asé ki? Hé? Te endilla hodún zalem ókkolore aijja Bangladece zaga der, en hoó de óile ín tuáñrar duara di faredde no né? Sombadik ókkolottú ere. Tuáñra ín tuli kiyá no dóro hóboror mazé? Ar faredde óile fura kemottún ei Gazi sábor foto dóri ar dase íbar loge demonstration gorí faro né sógoi. Kemottún zodi uzor dódde óile, tóile íballa kessú háir asé. Noóile eçé social media mazé uzor di di aré dase, time borbad gorí honó faida nái. Añára to ziyán faida óibo yían gorí no fari, yían gorí ano. Aile ki uzor don. Uzor di hono faida asé né?